Este es un tip práctico de cómo aumentar el volumen en tu celular. ¿Qué es lo que necesitamos? Bien, tu celular, unos vasos o algún topper. Y bueno, empecemos. Aumentamos el celular al máximo volumen. Bien, aquí lo tienen. Ahí está. Vemos que la bocina se encuentra de este lado, así que colocamos la bocina boca arriba en el vaso y dejamos que se reproduzca. Como pueden ver, si sacamos el vaso, el sonido es más tenue. Bien, ahí lo tienen. Podemos utilizar un topper para simular este efecto. Y podemos combinar toppers y vasos para aumentarlo. De esta manera aumentamos la calidad de sonido que nos reproduce nuestro celular. Bien, ha sido todo, amigos. Gracias por vernos. Si les gustó, practíquenlo, compartan el video y nos vemos en otro próximo flash tutorial. Hasta luego. Gracias.